Kraksal horo Teliamurani Chalitabari amchaio dal bidal bodol yakarwi 18 family ni 37 voters romkha BJP ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha amchaini MLA Kalyani Roy. Manjakha BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia, BJP Teliamura mondolni achukphang Ranjit Sutradhar akosong. Janata party zindabad! ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ! জয় হিন্দ! জয় হিন্দ! জয় হিন্দ! জয় হিন্দ! Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi Kraksal horo Teliamurani Chalitabari amchaio khlaijakha kaisa nokhla kuthum panda. Nokhla kuthum pandao dal bidal bodol yakarwi 18 family ni 37 voters romkha BJP ni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha amchaini MLA Kalyani Roy. Manjakha BJP ni achukphang yakchu Patal Kanya Jamatia, BJP Teliamura mondolni achukphang Ranjit Sutradhar akosong. Pandao BJP haphangni dal bidal samung humungno twi bolaimani kok sakha MLA Kalyani Roy. তেলিয়ামুড়ার একটা motor stand ছিল না, আজকে তেলিয়ামুড়ার 5 কোটি টাকা ব্যয়ে তেলিয়ামুড়াতে আজকে মোটর স্ট্যান্ড হচ্ছে বন্ধু, আজকে তেলিয়ামুড়ায় মোটর স্ট্যান্ড হচ্ছে। তেলিয়ামুড়ায় একটা সুন্দর শ্মশান ঘাট ছিল না। কোভিডের সময় যখন কোভিড আক্রান্ত রোগী মারা যেত, তাদেরকে আমি আগরতলায় নিয়ে তাদেরকে আমি সৎকার করাতাম। আমি তাদেরকে আমার গাড়ির পেছনে করে আমি নিয়ে গেছি প্রত্যেকটি কোভিড পেশেন্টকে আগরতলায়, সেখানে তাদেরকে সৎকার করতে হতো। আমাদের এখানে শ্মশানের পরিকাঠামো ছিল না। তাই আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তৎকালীন যিনি ছিলেন বিপ্লব কুমার দেব, তার কাছে আমি অনুরোধ করেছিলাম, তেলিয়ামুড়ায় একটা উন্নত শ্মশান দরকার। আর তিনি আমার সে আবেদনে সাড়া দিয়ে 1 কোটি 11 লক্ষ টাকা প্রদান করেছেন, যার মাধ্যমে আজকে তেলিয়ামুড়ার মহাশ্মশানে আমরা বৈদ্যুতিক চুল্লি সহ উন্নত শ্মশান ঘাট করছি, যেখানে বৈদ্যুতিক চুল্লি থাকবে এবং গ্যাসের মাধ্যমেও মানুষের, আমরা আমাদের আত্মীয় স্বজন, পরিবার পরিজনদের মৃত্যু হলে পরে সেখানে আমরা সৎকর্ম, অন্ত্যেষ্টিক্রিয়া আমরা সেখানে করতে পারবো। জগন্নাথবাড়ি গ্রাম পঞ্চায়েতের অন্তর্গত জনতা পার্টি জিন্দাবাদ! ভারতীয় জনতা পার্টি জিন্দাবাদ! জয় হিন্দ! জয় হিন্দ! জয় হিন্দ! জয় হিন্দ! Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005317588.